Ao koa rôsy, ao rôsy voomba. Ao rôsy voomba. Tsy anao voomba zoko be ro mampihe anakay. Fa gny mahazo anakay zany mampihe anakay io. La vo nahitanao mitabataba aminao voomba. Teka zaho zany ro tafihe amy raha mahazo anakay. Satria la gny omba mahazo anakay amy tamazotra serasera fa tsy haiko koa. Raha mampiomehy ataoko, omba ro valim-bakany compte fako aby magnomba io, compte fako tsy hainao hoe manako tsy hidirany amy raha rehetra haiko fa tonga de omba. Tonga de omba vararaky. Bon zaho moa tsy mifamaly amy regny. La volo magnomba, manao attaque personnel, nagnakay zany tonga de bloqueko avao, bloqueko ze magnomba. Ary maro compte fako io magnomba, bloquenao 20 androany misy 20 koa amaray. Ty leo fa société raiky a Madagasikara ao mihitsy raha tiky. Ka gny tiako volagny zany de zao hoe tiky resaky omba ty satria mahapeloky any rôsy ao, zokobe rôsy ao moa hoe lenamboarazana. Zay mapeloky azy ao, akoatriny hoe zay moa raha hita hoe anao kivà, tsy hoe zaho magnapody any raha tia. Zaho zany halako hiboaka amy vavako ty le teny raty fa hoe hagnazava raha moa zaho de voatery tsy maintsy azavaiko eto le raha. Satria la tiky resaky lenamboarazanareo baka avaratsy agny tiky, tena mahagaga anakay avao zany le raha. Hoe io ro ompanareo agny io. Satria laha ho detailletsika zany le hoe lenamboarazana mahazatsy maro ane manao ompan'izany amy tambazotra serasera manompa olo na amy publication. De ohatrany hoe mialatsiny aho fa tsy tiako hivoaka amy vavako gny raha teny raty fa tsy maintsy miteny aho eto fa hagnazava raha. Fa la gny fahazahoako tsy haiko na zaho raiky avao fahazahoako anazy na tsy haiko na tsy zay gny hevitsiny hoe lenamboarazana, ohatrany le zany fanafoezan-teny fotsiny, fa la ny tena hoe detaillena zany de hoe lenamboarazana. Dikan'izay zany le razanao zany le lenamboa. Zay gny fahitako an'io. Ka zaho zany miteny eto hoe laha la io ompanareo baka avaratsy io ro ataonareo amy faritsy atimo aminay agny, iha hiboaky velo tsy haiko, la tsisy mpitandro filaminana tonga de hoe hanaka. Laha velo moa tsy haiko omby firy alohanao. Fa raha io zany ohatrany fa ditenareo amy faritsy avaratsy igny sa petit déjeuner-nareo amy faritsy avaratsy igny, io lenamboarazana io. Fa la io ro ataonareo aminay antimo agny, la mbo tratry velo iha, misora Zagnahary, la mbo velo moa iha de ihandoa omby 20 hagnasanao razan'olo nataonao anizay igny. Ka gny tiako volagny magnaraky zany de zao. Io zany tsy haiko moa na manakory ty teny raty sy attaque personnel tsy misy fijanonana, lasa culture gasy le raha, de mijery fotsiny mpitandro filaminana, mijery ny fitondram-panjakana, fa mandefa mihoatra mihitsy fa mahamegnatsy le toe-tsaina malagasy amy ty ompa sy attaque personnel. Ny attaque personnel nefa de iarany lalàna. Ny resaky omba tsy haiko ma omba sasany hoe manompa reny, manompa anabavy, zay tsy haiko. Fa gny fampinana maloto, gny haiko, lalàna haiko, dia voaheliko ny lalàna, gaja 2 taona tranomaizina, ohatsy sagnatria fa tsy tiako fa aleko teneny vatany le izy mba hazava amitsika soa. Ohatsy hoe napina tay olo anao, napina maloto olo, gny haiko amy lalàna de gaja 2 taona farany ambany, de miaraky amy lamandy 2 tapitrisa farany ambany angamba izay. Zay zany fahaizako lalàna, fa omba sasany rey moa tsy haiko na agnatin'ny penaly regny na tsy agnatin'ny penaly.
Fa na izany na tsy zany tokony tsy jereny mpitandro filaminana fotsiny, tsy jereny mpitondra fanjakana fotsiny, fa lasa culture ratsy ho atsika gasy le manompa olo sy manao attaque personnel. Ka zaho zany eto te hanentana atsika vahoaky malagasy zany, hoe mba manandrama nareo misy vahoompo agnatin'ny tambazotra serasera agny regny, na vahoompo mivantana mihitsiny hoe amy fiarahamonina, olo nampina maloto anao ohatsy nampina tay anao, mba manandrama tory satria mety tsy mitory koa mantsika de lasa fahazaran-dratsy le izy satria hoe tsy blème zany mampina maloto olona manompa olona, fa mba manandrama nareo mitoria hoe misy olo mampianana maloto de ho hitatsika hoe ho appliquer ny fitsarana ve ny fitoriana fa zao mino fa agnatin'ny penalina fampinanana olo maloto sy tsy haiko ny fanalikana olo sy ny tariny sy ny ompa anabavy sy ny ompa reny tsy haiko na agnatiny fa fampinana maloto ro haiko hoe agnatin'izay raha zay de mitoria nareo na le vahoompa agnatin'ny tambazotra serasera na mivantana amin'ny fiarahamonina agny de misy satria atsika tsy misy mitory de lasa mandeha ho azy le izy de lasa culture ratsy ho atsika gasy. Attaque personnel mitoria fa agnatin'ny penal zany resaka hoe be maso hoe be orona hoe be lava sofina agnatin'ny penal zany attaque personnel zany mitoria fa mino fa ho sazen'ny fitsarana zay manao zany ka samy nanao zay aby tsika iaby zay voany attaque personnel sy ny vahoompa fampinana maloto fa la nisy nigaja nilitsy voany le gaja miova tsika gasy io satria toetsaitsika gasy io fa tsy voarina amy resaky fanentanana tsony fa lalàna sazy foana zany mampiarina an'io. Ka zay zany mba anentanako atsika amy resaky ompaompa na mivantana fiarahamonina na amy tambazotra seraseratsika sy ny resaky attaque personnel zany attaque physique zany elohiny lalàna zany ka mba mitoria atsika jerevatsika hoe fitsaranatsika malagasy hoe hiappliquer ny lalàna zay sa tsy hiappliquer ny lalàna zay mba tsisy ny taratsy ny firenena hoe mandroso voalohany de miainga agny amin'ny fiarahamonina, miainga fiarahamonina agny ahitana hoe handroso lay firenena, tsika bo mifagnompa eran'ny tambazotra serasera ve ro ataotsika mifanao attaque fizika eran'ny tambazotra serasera. Tsy haiko zaho tsy baiko mpitandro filaminana hoe manahaka ny CRGN Antananarivo zany olo mpanao Facebook reo mahara commentaire gauche à droite reo raha mba nandraindraikitsy anareo CRGN Antananarivo sy ny manera Madagasikara mpitandro filaminana Madagasikara hoe vao mahita commentaire n'olo manompa olona mampina maloto na manalika razan'olo agny ka natroinareo in'olo rey foana io milamina fiarahamonina atsika malagasy. Ohatsy anakay zao fa nisy nanompa nampina maloto zao tambazotra serasera de notoriko le olona nanompana fa après izy nifona nandadilady mbola majinika zany mifona za fa mamo zao tena milela paladia tena mifona zao satria ino antony nisy tompon'andraikitra araky ny lalàna tsy hoteneniko eto nanarany zao tsy hiteny anaran'izay olona zay tonga de nampiantso an'le olona hoe tongava ty anao. Azonareo ngamba le tiako tenenina fa nifona nandadilady gn'any nalefa ny aby ny sariny zanany sy ny hoe zanany mbola kely ohatra zao nifona hatramin'ny vadiny de nampandeferiko hoe aza atao tsony amizah tena tsy ataoko ohatsy mifona za ohatran'izao zao ndesiny taoko ohatran'izao de tranoko le izy satria mba nisy pitié zany za hoe niaiky neliko vitany izy ary tsy amerina tsony ary mino fa tsy asaky anompa olona tsony ampinina maloto olona tsony anatin'ny tambazotra serasera zay zany tsikely zay de nandefitra moa za satria ny babiko ny raha nataony izy fa hainy tsy mety raha nataony zay zany ro tiako tsiny fa zokibe rosy vahoompo io zany mahatonga amy tenany zany hoe de fiarahamonina atsika malagasy mihitsy tsy milamina tena tsy milamina satria manao zay tiany atao tsy voafehiny lalàna tsy misy voasazy manao zay tiany atao ka zay zany mba tiako hafatry amitsika eto satria la mahazo anakay amin'ny ompa mare zao zany tsy famatsy zao raha teo lavitsy
bon bloqueko foana zany anakay bloqueko daholo bloqué ary tena mampalelo nefa misy olona manana eritseritseretinao hoe havitan'izany ny toe-tsainy olo mihaja olo manana de mahavita manombo toe-tsaina lomorona ohatran'izany zay zany mba tiako hentana amitsika vahoaka malagasy zay voana attaque personnel sy vaompa torionareo de ho hitatsika hoe hampiatra lalàna ve le fitsaratsika fa zaho mino zato isan-dato fa raha vo nisy ny saziany fitsarana ngadrainareo mpanompa olo sy mpanao attaque fizika reo manao be orona be maso be ohatran'izao reo foana eo raha vo foana zany milamina fiarahamonina atsika malagasy averiko foana fa ny endriky ny firenena hoe hinoana androso zany miainga baka amin'ny fiarahamonina agny ny filaminana fa tsy tenenina fotsiny le Madagasikara tsy maintsy mandroso nefa na fiarahamonina azy tsy vitany fanjakana mijery anazy baka mame azy araky ny lalàna ohatran'izay zany mba tiako afarina amitsika androany mangasitraka atsika iaby